Maratua. Yo. Oh, benega. Ambo. Dari itu loh. Pada baba nomano kita di lapoko sambil minum kopi. Coba lo waktu kate-kiste. Kemenakan menengah. Sesuai. Nang kate-kateki ambo atau madatua? Kalau nanjano awak, lenggang lah. Di naik nendak pernah turun. Coba naik nendak do turun. Ai kurumi go. Naik pesawat tersangkui. Salah. Salah jatuh. Kalau petabang tersangkuinya jatuh aja nyatu jawan. Kalau di lenggang nih Kalau di ambo. Yo. Naik oji. Lai pernah mak datuk mandonga. Urang turun oji. Makan sweet lah. Naik oji. Oh naik aji. Baik ke Mekah. Pergi ke Mekah tu Oh mantun. Payah memang payah. Di dunia ndak ada biaya. Nak lamar inyo, amaknya minta piti baju lah. Oi amak, oi ayah, mau akan dienan masalah. Kau dendang kau dulu, pasang ama ayah, mungkin dayan kinilah sarjana. Oi ninya, oi datua, denda amu jadi bujang lapua. Tolonglah tunjukkan ke mana kaki dan langkahkan. Ini malu dayanlah malu. De ama alun paminanku Ninyo jodat tua pula marabu De inyo minta cucu baru. Kalau awak indah sekolah nak malamar kojo yang batanya ijazah. Payah memang payah. Di dunia ndak ada biaya. Nak malamar inyo, amaknya minta piti baju lah. Dulu dan disayanginya, di den pun langsung cinta. De inyo anak urang kayo, awak musikin apa kadayo. De awak indah mancai, tengok inyo lah mulai bonci. De awak indah papiti, urang kayo jonan basoki. Payah memang payah. Di dunia ndak ada biaya. Nak malamar inyo, ama
Datuk pun lama rabu, dek inyo minta cucu baru. Kini malu delah malu, dek ama alun paminanku. Ninyo jo Datuk pun lama rabu, dek inyo minta cucu baru.